Au, nai naidi bayabrok chini life o mungsaswk deramani, khoramani, yakhe ba kisaswk failure, yakhe ba challenges rok nukjak kheno chwng khao uansugwi nalaio. O Kaitor, o Ishwar, tangwi obo hai ano khai khlaikha hwnwi. Chwng Kaitorno complain khlainani chenglaio. Chwng Ishwarno dos khlailaio. Bayabrok, tumungno norokbo abo hai uansugwi tongkha hwnkhe ang poito khlaio, norok o video chikonsa naimani bisingtwi norokni a uansukmungrok kwmai thangano hwnwi. Tamo khe ang tini sanani naimani hinkhe Nick Vujicic ni kokno se ang norokno kisasa sanani naio. Phaidi chwng kubuino uansugwi naila, tumungno chini yak yakung kwrwi hinkhe bahai wnglaikhamu bayabrok. Tamo khe chwng abo hai uansukna suda se kirilaio. Tamo khe Nick le chwrai phanchini simi se abo hai yak yakung kwrwi. Australia ni Melbourne City o 1982 o Nick Vujicic achaikha. Bo achai phuruni simino yak tei yakung kwrwi. Doctor rokni kwbangma chaitokmani bisingtwi phano bono hamriwi manliya. Tamo khe bo tabuk phano yakung kwrwi no tongwi tongo. Hai phano bo tabuk belai no tongthokjak. Tamo khe bo chwrai phuru yak yakung kwrwi wngma bai belai no tekto mankha bini tor thani tei lok thani rogo. Abo hai kheno bo bini a yak yakung kwrwino uansugwi, lasijagwi, kha baijagwi, 10 bosor boyosono bo bini sak sakno bwtharnani naikha. Tamo khe bini ama babu songni saktharma bai bo a samung sitrano tangnani sujuk manliya. Aboni ulo bo kaisa bijap porimani ulo bini life swlaijagwi thangkha tei bumasongni kwbangma advice manmani bagwi abo hai samung sitrano tangnani bo jora manliya. Abo hai kheno Nick twrwk twrwk tabuk khe bo bini sakno songchawi tisanani chengkha. Bo bini a chikonsa yakungni yasirok baino swinani, porinani, computer swrwngnani bebak khlai nakha. Aboni yagulo bo kaisa Attitude is Attitude hinwi company swnamwi nakha. 20 bosor umorono bo world ni motivational speaker hwnwi sinijakha. Nick ni puila ni simi tabuk swk jora bo 44 country hai tei kwbang tabuk bo beraikha. Tei bini a kok kwthangrok bai bo kwbangma kha thwijak bororokno kha thangsa riwi tonio. Abo hai khe Nick no hayung gwnangwi sinio. Bo tabuk phano bororokni bwkhano thangsa riwi tongo. Hayung gwnangwi Nick ni kwbangma followers tei bono hamjaknairok tongo. Tei bono nugwi abo hai khe bwkha thangsajagwi tongbaio. Nick abono karwi bo bijap swio, painting khaio, swimming khlaio, football thwngo, emonki skydiving bo Nick khlaio. Aboni bagwi Nick hai hwnwi sao, "O swngcharo khlai manya samung mungsa phano kwrwi," hwnwi sao. Je chwng uansuk manmani, abono no chwng khlai mano. Chwng abono bo uansugwi mano, tabuk swk jora chwng uansukya kho. Nick tei hai hwnwi bo sao, Life o mungsaswk mankha hinkhe chwng abono kha kaham bai yachakna nangnai. Wngwi mano a samung belaino kutuk, tamo khe a kutuk samungno nini ani success ni puila yakhili hwnwi Nick sao. Je yakhili twi chwng kaui thangkhe se chini success no nugwi nai eba manwi nai hwnwi Nick sao. Aboni bagwi chikon mokon kisaswk chini problem phainai, kosto phainai, chini imangno success khlainani hinkhe kisaswk chini challenges phainaino hwnwi Nick sao. Tamo khe chwng a challenges no overcome khlai manya hinkhe, chwng a challenges bai paijagwi thangkha hinkhe chini a hacham twi kaui chwng kunu phuru phano success manai glak hwnwi Nick sao. Abono bayabrok chwng uansuk lainai Nick ni o kokno, Nick ni o tomung chamung, Nick bahai khe success wngkha, tini bo o hayungo bahai khe sinijakha, yak tei yakung kwrwi bo o swngcharno joi khlai tongwi mano hwnkhe bayabrok uansugwi nini ani yak yakung tongo. Chini bwsak kaham, chwngno Kaitor chini Ishwar kaham kwrwng khe rikha. Chwng phaidi uansuk laiano, je samung khlai manya abono khla laiano. Chini success manani bagwi chwng samung khla laiano. Nick ni o kokrokno uansugwi naikhe chwng chini a success no manani kunu ya hwnwi. Aboni bagwi chwng tamo khe hambai se rinani nangnai, Kaitor jeto chwngno riwi tongmani chini sak kaham, chini sori kaham, yak yakung kaham, mokol kaham, bukhuk kaham, chwngno Kaitor bebak jaga naiwi tono tei kaham khlai tono. Aboni bagwi phaidi je chwng manmani tabuk chwng chini Ishwar ya khe bo Kaitorno hambai rilai man tongnai. Abo hai khe chwng salsa chini success manainai. Aswkno wngsithun, bayabrok nai tongmani bagwi jotono hambai.